So, ayun, maupay nga kulop sa iyo, mga kawaray. So, for today's video, adi na la kit yana palawaang naman, mga kawaray, kay adlaw-adlaw la kit sini pagdinulhog, mga kawaray, kay puro kit san pamalyo san mga paninda. Ayan, safety first, helmet. Ayan. Adi kit yana sa Moalboal. Ngan, makatuwit sa parking, mga kawaray. Mga kawalay-walay. So, kada adlaw ini. Pirmi kita dulhog, mga kawaray, kay malyo san mga paninda namo didi. Ngan salamat, mga kawaray, san akon mga nag-follow sa kanina, ngan kahapon, ngan san una pa, ngan yana pa. Salamat, mga kawaray, san iyo mga pag-follow san akon Facebook page. Ngan san akon account ka. Ngan mga nag-subscribe sa akon YouTube channel. So, ayun, mga kawaray, tikang na kit sa lawang, ano, nakabalyo na kit san aton mga baralyo na ito, ano. Grabe, mga kawaray. So, niyan kay tinukulong na kit diyan sa tulay san gapas-gapas, mga kawaray, kay kit-an ta an sunset, ayun, oh. Oh, di ba? Oh, di ba, mga kawaray, ayan, titunod, no? Pero maiha pa iton siya. So, dili kit mag-iha na diyan, mga kawaray, kay matabok na kit sa Kayagan yan, pa Moalboal ngan pa Kayagan, mga kawaray. So, ayan, mga kawaray, na ato dara. So, grabe yan, no? Oh, yan. Maasahan talaga si Bulkit, mga kawaray, pagdatong sa mga kargahay, ano? May gap na kadyo. Oh, di ba? Kalalag na. At so, ayun, mga kawaray, adi na kit niyan sa Barangay Moalboal, Laoang, Northern Samar, mga kawaray. So, kaupay nira, mga kawaray, an kara didi sunset. So, an sunset san Moalboal. Ayun, makita niyo, mga kawaray, kalmado an dagat para san akon kasingkasing. So, ayun, mga kawaray, nakita niyo, mga kawaray, san sunset. Kaupay talaga magtambay din, mga kawaray, sini. Ngan habang may sunset, mga kawaray, may-ada bulan, di ba? So, ayan, oh, sunset ngan bulan. Ayan. Habang kita man, mga kawaray, nagbibideo sini nga karadian lugar nga kaupay talaga, mga kawaray, magtambay sini didi. Kaya kon naruyag ka magtambay, mga kawaray, sini didi nga lugar, pakadi la kamo. Ngan yana, mga kawaray, bye-bye na. Thank you for watching.